Ekzone arekzonor corom gá dekíyore, ekzone arekzonor corom zaga dekí, cáhawotore rai no fari, Baitullare lenda tuwaf gorédde cómoi yíanot duniyar maincé beggúne dehe fán gorí zena gorí félaiye. Islam dórmo yían duniyar maze aibar agottú ho cót bosór? Mato na ze, 600 bosóror zomana yían. Andaijja zomana ne foóror zomana? Hóraf zomana ne gom zomana? Mato na ze, bála zomana ne bura zomana? Bura zomana ho cót bosór? 600 bosór. Zattú ze mone hoó goijjé, nizor banaiya cizore ze folloi loi Allah buli hoi fujjé, nolla Allah ze, eilla ekkán zomana 600 bosór guzoijjé de, ere bútore e zomanar maze uda morot fuain accíl náki maiyafuain accíl? Mato na ze. Hoilla hóraf zomana accíl de, só na ze. Allar gór Baitullah ziyán Mokka Córifot ehón asé. E Baitullare bái o dustó buzurgó, ehón towaf goitté, Baitullare towaf gorá hoó de háji ókolottún tinnán foroz. Hon foroz? Háji ókkolor foroz tinnán, ek nombor maze ehram bindon, dui nombor maze Baitullare towaf goron, tin nombor maze Arafator moidanot zon. Hon foroz? E tinnán forozor bútore Baitullare towaf gorá asé. Towaf mani Baitullare e oinor kunor yían tutti aiyóre, kintu fakkai abar yían taile hofak. Eilla eilla hát fak don nan foroz. Baiththá gorí hoiddé na re, hofak don na ze, eilla Baitullare towaf gorí de añára hoor findi gorí ne lenda gorí? Mato na ze, hoor findi gorí ne lenda gorí? Kintu e 600 bosóror zomana, nobi sára zomana ziyán accíl yíanor maze tará bóle hoitó de, ze hoor findiyóre añára besakina goijjí, ze hoor findiyóre misá hotá hoiyí, ze hoor findiyóre futuni mar fúañti táki, eilla hoor loi Allar háñte zai faribá náki? No buzó? Ken bura akida só. No buzó? Hóraf zomana ne gom zomana? Ene hoi, hoor bóle bilkul kúli felaiyóre, tará bóle Allar gór Baitullare towaf goré de lenda funda. Allar gór Baitullare towaf goré de ki ze? Lenda funda. Lenda funda towaf goré de morot fuain lenda de náki maiyafuain lenda? Maiyafuain diyo lenda towaf goré, morot fuain diyo lenda towaf goré. Allaye cóor ne no cóor? Cóor. Allah de tolla cóor. Baitullare lenda lenda towaf goríbar cóor. Asad edde Naila hoi uggúa maiyafua de morot fua. Lenda lenda towaf goré de cómoi yíanot, e maiyafua morot fua ze duizon óilam, Asad edde Naila, e maiyafua morot fua dunúzone lenda lenda towaf goríbar cómot, ekzone arekzonor corom gá dekíyore, ekzone arekzonor corom zaga dekí, cáhawotore rai no fari, Baitullare lenda towaf goré de cómoi yíanot, duniyar maincé beggúne dehe fán gorí zena gorí félaiye. Beggúne dehe fán ki gorí félaiye? Mato na ze. Ebela Allah hoó de sóiya, lenda lenda towaf goillé añí cóoid, cóoid de añsá, ebbe tuáñrattú eddur geni himmot óilo, añár gór Baitullare lenda towaf goríbar cómot zena kene goillí buli hoi, Allaye sóijjo no gorí, lenda lenda towaf goríbar cómot ze maiyafua morot fua Asad edde Naila hoilam, e maiyafua morot fua ze duizone zena goijjé, dunúzonore Allah Rabbul Alamine formar de, "Kuna turaba", tuáñra meçi ói zagói. Ki ói zagói de? Fattór ói zagói, hoi. Allaye ítarare fattór ói zagói, amin cá gorí félaiye. Allaye amin cá goille no mani fare né? Na, tuáñra ze, Allattú manúic uggúare fattór banaite Amerikare laibo né? Kula Tamakare laibo né? ICC re laibo né? ICJ re laibo né? Iya añárattú lage din. Allattú no lage. Allah ítarare meçi ói zagói hoibar fúañti fúañti Asad edde Naila dunúzon ki ói giyé? Mato na ze, fattór ói giyé. Allah sailé fare né? Lamba ói zaibo goi hotá. Bái o dustó buzurgó, dunúzonore Allah Rabbul Alamine fattór banai félaiye. Aiyó ze onorare añí hoi. Lenda lenda towaf goron nan bura zomana ne gom zomana? Mato na ze. Ze? Bura zomana. Abar lenda lenda towaf goríbar cómot duniyar manúic beggúne dehe fán gorí zena goron nan bura zomana ne gom zomana? Bura zomana. Saiyó de bela. Zena zettót gorí félaiye, ítarare Allaye ar sóijjo no gorí ki banai félaiye? Fattór banai félaiye de, iín duniyar maincé no deké? Mato na ze, ítarar akida hoile saiya, ó bazi ókkole, ya, azabe de naila, in buzurgir maze uore foóñice de tolla, Allah tui ítarare insán banai rakón gom no lage de, fattór banai félai de, in beci dhoóñr Allar woli ókkol, ítarare fuzo, hé, ó, no fuzo? E fattór dunúare bole loiye, Sofa Morwa buli hoi duwa far asé, Sofa Morwar maze hát fat diya fore, e uggware nizai bole Sofa farot zagói, ar uggware nizai bole Morwa farot ze, uggware e farot, ar uggware e farot. Illa gori zidiriya. Ejje, ítara bela Sofa Morwa duñribar somot maze, Sofa farot gele mottor fattór ibare gori sudiya. Sudiyore gori sinat bazaiya borkot lode bole. Ki lode? Borkot loi. Kintu zaiyóre Morwa farot aile, Morwa farot zedi ibare sudi ibattú ki loi? Ítara ki de iba? Mato na ze. Ítarar nozdik ki de? Bála buzurgo de tolla. Kintu un buzurgo banaiye de na Allar naki guná goijje de, dhai maijje de? Unore Allah saza diye de naki nemot diye de? Saza diye de. Ebela aiyó de. Eilla gori 600 bosóror zomana guzori zonor fore, ekká mosola hoide abar fisóttu aibo. Muhammod sallallahu alaihi wasallam duniyar maze aiyonor fore Islam dormo zettót forosar cúru ór, hójor amol ókkol zettót cúru óiye, ere Sofa Morwa faáror maze fattór accíl, hoddé musolmane raikbo né? Mato na ze. Ite félai no dibo né gori? Félai diye. Félai diye roiye to. Félai diye, kintu musolmane to bafe de, Sofa Morwa faáror maze 600 bosór foijjonto zena goijjíl de maiyafua morotfuare Allah fattór banai felail de, eilla fattór unore Sofa Morwar maze eriyore tara fuijjíl. Yían dase Sofa Morwa gom zaga nai falla. Yíanor maze ehón añára hój goribar cómot, umra goribar cómot maze Sofa Morwa duñille gom no óibo falla. Ehón sáhaba ókkol zehénor maze zettót aiccé, Allah Rabbul Alamin asmanottú Kuran Córifor ayat nazil gorí. Allah hoódde, "إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما." Allah formadde, Sofa far edde Morwa far, in Allar nicánir bútottu, mazottú 600 bosór foijjonto hóraf zomanar manúic ókkole no buzí, e Sofa far edde Morwa faror maze fattór eilleyó, e fattór in ehón zettót nai. Sofa Morwa far hoddin age óti cúru goríyore Allar dinor nicáni asé de uá, e nicánittú no homibo. Tuáñrar uttú zehóne giyé hój goró, umra goró de óile, towaf goríbar cómot maze Sofa Morwa duñrileyó guná no óibo. Buijjó né ki no buzó, mone hoó? Tóile bái o dustó buzurgo, en hoitó somot diya, en ekkán zomana duniyar uore guzoijjé, ze zomanar maze ze follore Allah buli hoi fuijjé, en ekkán zomana duniyar uore guzoijjé, ze zomanar maze lenda lenda Baitullare towaf goijjé, en ekkán zomana duniyar uore guzoijjé, ze zomanar maze lenda lenda towaf goribar cómot Baitullar muúntu maiyafua morotfuaye zole ziyata, thík duijja duniyar maze zena gori dahaiye, hóraf zomana né gom zomana?